Dija? Dija jani? Negak di kursi. Ah, sing mungkin. Anggon apa? Apa to? Karena sing ngugu. Tapi seken, seken ada. Nyen to? Bule ento, ane redneck. Nak Bali sing nawang apa redneck, apa redneck? Oh, bisa bahasa alus. Dueg, you are so smart. No. I already don't remember the first part. Guru Dueg. Okay. Di uma memen tiange di Padang Golf. Padang Golf. Golf. No. Jack Perkosa. Sing ngrunggu. Sing ngrunggu memene. Sing dadi keto. Terus ngrunggu ada meme Amerika. Sing, nenen record, nenen video, nenen. Hey, yen blur. Ini. Ah, weh, to luung sajan to. Luung sajan to, to. Tumben Jack kena spank. Seken kaplai kita. Seken kaplai kita. Jack, engken asane jet makaplang, Jack. Nang buka celana ya. Ajan. Nih, Jack bokeo ya. Oke. Madi Jack. Madi Jack? Nongos dini? Meme berdiri. Apa to? Ane punyan ento. Punyan Galungan? Meme kadin ngae lawar dini. Sing ngae lawar. Suksma, suksma, Meme. Demen. Mungkin Meme meli. Meli kaset yang suba. Meli kaset. Nah, tiang nu mikiran dan nyoba ke jalan ke tongos ning situ. Ya. Kemudian langsung ngopi, yang sini. Tresnana dine. Kapining beli bungan keneh adine. Selayu-layu layune mi. Wah, iya. Mi toya nyandang tular sauripe malaksana becik. Kadi rasa kembang keneh beline, buka magantung tanpa cantel. Eh, sambal serem, eh. Mémé sing demen sambel bas lalah. Ini sing lalah, Mé. Pas sing ngugu apa to? Pasti lalah. Mesti tabia bedig. Iya, tabia bedig. Nawang ané anak Bali anggap tabia bedig. Yén mémé panas. Ya, istimewa ala Joey. Joey. Renyah. Mungkin mémé terus harus ini. Masak dua. Didik, Mé. Anggur? Anggur Buléléng? Sing, anggur Sarasota. Suksma, sekarang undang mémé Madé Jack. Thank you, Jack. Ajak makejang anggon computer, HP. Masalah apa? Adi kedék dah duit. Kondén apa suud? Wih, sing ada gelet-gelet mesra, Dék. Masalah apa? Buin? Ada masalah? You win. That's what you get. You don't know where that hair was from either. Apa? What'd you say?